Хаза мотт бу вай мотт дон. Ахь дон хьо кхидӀа хеташ долчу къоман хьо дон, меттаций дон, кхин къоман дон, Ӏадаташ, гӀиллакхаш хьо лело волур ву. И волавелча хьуна и мега моьттур ду, и нийса ду моьттур ду. Цул тӀаьхьа дон, вай дахар ша дерриге а дон, со нохчо ву алар йиш йоцуш хедар ду аьлла хета суна, цундела дон, и нохчийн мотт ларбар дон, хӀора а вай массара а дон, вай декхар ду-кх дон, и бийцар, доьзалехь и Ӏамабайтар, и лелабайтар дон, массо а дон, хӀора жима чохь дуьйна. Нохчийн мотт, литература Ӏаморна леррина Нохчийн Республикехь дӀадаханчера август баттахь йолийна ю керла интернет-проект. Дешаран, Ӏилманан министерствехь цунна кечйина дӀахӀоттийна ю телестуди. Цу чохь республикин тоьлла болу хьехархоша видеозапись еш дӀахьош боккха а, мехала а болх бу. 1000 сов видеоуроко юкъалоцуш хир ю ерриге а ишколан нохчийн меттан а, литературин а программа хьалхарчу классера 11-чунна тӀекхаччалц. Вай дерриге нохчийн къоман боккха, доккха хазахетар хилла дӀахӀоьттина хӀара проект хилар. Шеко яц, цуьнан гӀоьнца дуккха а кегийрхоша вай республикехь дозанал арахьа пайда а оьцуш, кхачаме боллуш Ӏамор хилар шайн ненан мотт. Лаккхарчу муххалица кечъеш, меттан Ӏилман бакъонаш нисйинчул тӀаьхьа видеоурокаш леррина цунна кечйина йолчу сайта тӀе йогӀуш ю. Суна дика хеташ дерг оцу сайта тӀехь нохчийн мотт Ӏамош волчун шен кхиамаш буй, уьш ган йиш хилар ду. Оцу хӀора урокехь хьажарца, тест а, тренажер а, хаттарш жоьпаш даларца кхиамаш совбуьйлуш гойту гӀирс бу оцу сайта тӀехь терго еш. ТӀаккха нохчийн мотт хаа луучунна шен хаарш лакхадаха, шен оцу цуьнца доьзна долу керланиг довза таро хир ю. Проект шуьйрачу шолгӀа цхьа кӀезиг дакъа бен дац хӀинцале сайта тӀехь йолу видеоурокаш. Де дийне мел долу нохчийн мотт, нохчийн литература Ӏамор, заманан керлачу гӀирсашца царах болу кхетам шорбар, и коьрта Ӏалашонаш йолуш дӀахьош бу тахана проект тӀехь болх. Мехкан куьйгалхочо Рамзан Ахматовича тӀедилларца «Нохчийн мотт» цӀе йолу сайт кхиош, цу тӀехь болх дӀаболийна тахана. Тахана вайна карахь ду-кх къоман мотт кхиабар, къоман истори, культура, гӀиллакх-оьздангалла, вайн хаза долу Ӏадаташ, вайн тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенна уьш довзийтарца, хӀокху сайта тӀехь шайн маттах, шайн гӀиллакхех, шайн къоман Ӏадатех лаьцна хаттар хӀотто йиш хир ю, царна жоьпаш лур ду хӀокху сайто.